Сир-сир аайы ыллыктаах санаалаах ытык дьон баар буолар. Кинилэртэн биирдэстэрэ тыыл үлэ бэтэрээнэ Мария Андросова Анаабыр улууһугар олорор. Кини сэрии ыар кэмигэр таба ыстаадатыгар үлэлээн, кэлин үйэлээх сааһын оҕо иитиитигэр анаабыта. Бу туһунан биһиги корреспонденнарбыт материалыгар. Алло, истэбин истэн. Эбээ Маайа бу курдук сыттык сыҥаһа ыалларын кытта сэһэргэһэ, күннээҕи сонуну сураһа үллэстэ олорор. Ордук оҕо аймах туһунан кэпсээнтэн сэргэхсийэр. Тоҕо диэтэр, кини Анаабырга бастакы уһуйааннар аһыллыахтарыттан алтыонча сыл үлэлээбит кырдьаҕас. Оччолорго үлэ-түбүк элбэҕэ, таба түүтүттэн утуйар таҥаһы тигэллэрэ, мас бастаан оһох оттоллоро. Түүн, түүн хонон барааҥын уот оттоҕун онно дьуурустубан кэмигэр харчыйдык уот оттоҕун. Аны уонна утуйар хосторо барыта ыскаладууска ону барытын хомуйаҕын. Ону барыкааны мунньаҕын, аны онтон оҕолоргун аһатаҕын. 87 саастаах ытык киһи Анаабыр төрүт олохтооҕо, Дьэһэй нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Сэрии иннинээҕи аас-туор олохтон тэптэрэн, ийэтэ барахсан эрдэ күн сириттэн күрэнэн, кыратыттан үлэҕэ-хамнаска эриллэн улааппыта. Ыстаадаҕа бостууктаан, тугу этэллэр да хотуйдьаахтыгын бу тулаайах киһи. Билигин уһуйааннар үлэлэрэ кэҥээтэ, сайынна. Онтон оччолорго төрөппүттэр оҕолорун аанньа сырытынарбаттар этилэр. Хамнас да дуона суоҕа, ыйга түөртэн солкуобайы аахсарбыт диэн кырдьаҕас кэпсиир. Ол да буоллар кэргэнинээн алта оҕону төрөтөн быр-бааччы олорбуттара. Аныгы диэри оҕонньорун ахтабын. Үчүгэй киһи этэ. Оҕолорун сиэннэрин тапталынан, сылаас сыһыанынан угуттанан Мария Михайловна Кыайыы күнүн көрсөөрү долгуйар. Үгэс кэриэтэ улуу бырааһынньыгынан киниэхэ эҕэрдэ бастыҥа ананар. Арай онуоха дьиэбин-уоппун толору хааччыллыылаах гына оҥотторорбор көмө, өйөбүл баара буоллар диэн баҕа санаалаах. Екатерина Мостова, Розалия Борисова, Егор Никифоров, Саха телевидениетэ, Анаабыр, Дьокуускай.